Hola amigos, el día de hoy tenemos esta Lenovo IdealPad que, como pueden ver, no da inicio. Lo que vamos a hacer es sustituir el disco que trae por un disco duro de estado sólido M.2 SATA. Para poder reparar esta laptop, cambiaremos el disco duro por un disco de estado sólido, ya que esta Lenovo 330 de fábrica viene con un disco duro mecánico y con una memoria Intel Optane de 16 GB, que lo único que hace es buscar una aceleración en la transferencia de datos entre el disco duro y el procesador, pero pues en realidad es muy lenta. Por eso cambiaremos nosotros nuestra memoria Intel Optane por un disco duro de estado sólido, ya que la ranura que tiene la memoria Intel Optane es la misma ranura para colocar un disco M.2 SATA. Ojo, el disco duro M.2 SATA no es igual que un disco duro M.2 NVMe. Así es que no se vayan a confundir y vayan a comprar el que no es. Tiene que ser un M.2 SATA. O en su defecto le podrían colocar un disco duro tradicional. Un disco duro tradicional de estado sólido, de los cuadraditos de siempre. Procederemos a levantar las pestañas con cuidado. Una vez fuera la tapa, retiraremos los tornillos que se encuentran aquí. Como pueden ver, aquí se encuentra el disco duro mecánico. Y una vez retirando esta tapa, solamente después de retirar esos 3 tornillos, la tapa se retira a presión. Por favor, retírenla con cuidado. Nos podremos dar cuenta de que aquí está la memoria Intel Optane
y una ranura para una memoria RAM vacía y el disco duro mecánico. Ahora retiraremos la memoria y el disco duro. El disco duro se retiran estos dos tornillos que van en esta parte y sale. Ahora instalaremos nuestro disco de estado sólido M.2 SATA. ¿Cómo distinguirlo del NVMe? Porque tiene dos muescas. El otro simple y sencillamente solo tiene una muesca. Lo instalaremos y colocaremos el tornillo. ¿Por qué recomiendo que a este modelo le coloquemos este disco duro? Porque nos queda este espacio disponible para poder instalar un disco duro mecánico en buen estado y utilizarlo como almacenamiento adicional, o poder instalar otro disco duro de estado sólido si ustedes lo quieren. Ahora procederemos a armarla. Como les dije, la tapa solo entra a presión en estas pestañas. Esto con esto. La colocamos. Listo. Instalaremos los tres tornillos que retiramos. Y eso sería todo. Colocaremos la tapa. Y volveremos a colocar los tornillos. Sin más, ahora vamos al proceso de instalación. Después de instalar el disco duro y con nuestro pendrive con Windows para poder instalarlo, encendemos la computadora, presionamos F2 para entrar a la BIOS, y nos iremos a la parte de configuración. Iremos a la parte de storage y en la parte de storage o almacenamiento cambiaremos el modo de control a AHCI
y quitaremos el modo RTS, que es el que utilizaba la memoria Optane. Le diremos que sí. Haremos escape. Y como podrán ver, habrá desaparecido el modo Optane. Después de eso, nos iremos a la parte de boteo y aquí nos pondrá que el modo de boteo está habilitado. Guardaremos los cambios. Saldremos. En automático va a entrar el Pod Manager de Windows y podemos seleccionar la instalación de Windows 10 64 bits o 32 bits. Nosotros seleccionaremos el de 64 bits. Y correremos la instalación. Ajustamos los términos. Instalar solo Windows. Seleccionamos la parte del disco duro y como verán se está instalando. Pausaré el video y posteriormente se los mostraré cuando el proceso finalice. Y como podrán ver, ya quedó instalado Windows. Nos vamos a este equipo, lo abrimos y aquí está el pendrive de donde instalamos Windows y aquí tenemos el disco duro de estado sólido M.2 SATA. Y aquí dice que la capacidad es de 222 GB y tenemos ocupados 21.4. Así es que si ustedes tienen sus equipos muy lentos y los quieren actualizar y cambiar el disco duro mecánico que trae de fábrica, lo pueden hacer. Recuerden que la mejor opción es ponerle un M.2 SATA, como ya lo mostramos, para que tengan la ranura del disco duro disponible, y así si su disco duro, el de ustedes, esté en buen estado, lo puedan formatear y posteriormente volver a introducir a la laptop y así utilizarlo como si fuera un almacenamiento extra. Recuerden que siempre es mejor el sistema operativo tenerlo en el disco duro de estado sólido. Así es que eso es todo. Si les gustó, denle like y suscríbanse.